AGOV è il login administrativ en Svizra. Vus pudais utilisar il login tar la Confederaziun sco er tar las autoritads chantunalas e communalas che participeschan. Per exempel, sche vus vulais emplenir e trametter vossa declaraziun da taglia sin via electronica. Il login da Dagov è simpel e segir. El funcziuna senza pleds-clav. Vus avris l'applicaziun dall'autoritad giavischada sin voss computer e scannais il code QR cun l'app Agov Access sin voss smartphone. Cun quei è il login gia fatg. L'app Agov Access vegn protegida tras l'access biometric sin voss smartphone u tras in PIN. L'app Agov Access per voss smartphone pudais Vus chargiar giu gratuitamain da l'Apple App Store u dal Google Play Store e registrar sin Agov. Sco alternativa u sco varianta complementara al smartphone pudais Vus utilisar uschenumnadas clavs da segirezza. Quellas èn er enconuschentas sco FIDO tokens ed èn d'obtegnair en fatschentas d'electronica. Per as registrar l'emprima giada sin Agov na stuais Vus betg preschentar Voss document d'identitad uffizial, per exempel la carta d'identitad u il passaport. Sch'ina applicaziun che utilisescha Agov sco login administrativ pretenda ina controlla da l'identitad, As porscha Agov automaticamain pussaivladads da preschentar in document d'identitad uffizial. La controlla da l'identitad vala alura per tschun onns en l'entir ecosistem dad Agov. Cura che la EID svizra uffiziala stat lura a disposiziun, pudais Vus utilisar directamain quella empè da l'app Agov Access. En quest cas è Vossa identitad controllada automaticamain. L'app Agov Access resta en funcziun sco alternativa. Sin la pagina agov.ch pudais Vus da tut temp avrir gratuitamain Voss conto dad Agov.